Aarit liverlunga aallarteqaaq, nuanneqqisaa suliaappallaassuara. Share screen. Window. Maikaniitikkukku. Imatut. Ikkukkumaarpara. Aluukkut una aaqqitsilaariarlugu. Isikkua qanoq ippa? Ajorpasinngilaa? Tikilluaritsiaasit. Tassa ataasinngorneq. Aatsaat aqagu Inatsisartut ataatsimiinnerat aallarteqqittussaagaluarpoq. Kisianni sooq pinerpoq ullumikkut uanga tusagassiorfinni sammineqalaariarama eqqarsarlunga aallakaatitsilaarniarlunga, taamaammat tamassi tikilluaritsi. Tamakkernissarsi immaqa utaqqilaariarlugu utaqqiisaa tikilluaqqusininni taalaassavara uanga Facebookinni, tassa mobili qummut imatut sammitillugu aallakaatitsivunga Naleqqap Facebookiani mobili sanimut sammitillugu. Taavalu YouTubekkut aallakaatitsivunga. YouTubekkut malinnaaniaruit fjernsynikkuuppat, qarasaasiakkuuppat arlaatigulluunniit skærmimut nalimmassartissinnaavutit. YouTubekkut mobilerni malinnaaniaruit taava nammineq sanimut saatikkukku, qummut sammitikkukku nammineq malinnaasinnaassaaq. Taamaammat uannut pingaarnerpaaq, neriuppunga ajunngitsusi, unnummut tikilluaritsi live-laarnissannut. Piffissaq sivikitsoq sioqqullugu una nalunaarutiginikuuara, taamaammat aallartisarujuussaagut, ilissi aamma malinnaaffigilaarlusi qanoq eqqarsarnersusi tusalaarniarlugu. Suminngaanniit malinnaanersusi kommentarini allanniarisiuk, sineriammi suminngaanniit malinnaanersusi takusinnaaniassavara. Taava usi YouTubekkut malinnaagussi immaqa tassani ersarinnerpaassaaq, skærminni nuisitsillattaalaassagama, tassa takutilaassagakkit, imaattoq KNR-ikkut nutaarsiassat sammisassagut unnummut taakkua takutilaarumaarpagut tassuuna. Qeqertarsuarmiut Aluukkut, Isa allappoq, aluu Clara. Frederiksbergimi aamma Rosing malinnaavoq, Brønlund, Narsamiit aamma Ali. Juuna, Kiti, Qasigiannguani aluu. Rosalu Nuuk, Kangaatsiaq Mario aamma malinnaavoq, Sisimiunillu Nukaaka. Ilulissat tassa Clara aatsaat ilassisoq. Kangerlussuup Qinnguaniit aamma Larsi. Minik Bruno aamma peqataavoq Nuummiit. Tassa Lukka Italiamiit Marius Didriksen malinnaavoq. Ilulissaniillu suulut tamassi tamannguassi tikilluaritsi. Taanialeruttorlugu una, Naleqqap Facebookiani mobilikkut malinnaaguit taanna sanimut saatillugu skærmi tamaat ulikkaarlugu pissaaq. Kisianni mikisinnaavoq malinnaaffigaanni. Piumaguit, tassa kattorna takutillattaalaassavakka skærmi massakkut unnummut marlunnik skærmeqarama. Skærmi aappaani takutilaarumaarpakka KNR-imi tusagassiarinikuusaat ullumikkut, taavalu aamma siusinnerusukkut qanoq pisoqartarnersoq. Aale Jens Napaattoq, aamma Iisaaq Nukappi Johannesen malinnaavoq. Maniitsumi aamma Augustinus Weber. Ittoqqortoormi Mikiki malinnaavoq. Tunullutit, Paulus Gabrielsen. Aalborgimiillu aamma malinnaapput, Itillimi aamma Gerti. Kiisami Kristiaat malinnaalerpoq, toqqaannartumik, Qinngutsinniillu Marius Larsen, YouTubekkut malinnaavoq tassa torrak. Uanga ullumikkut kikkut tamarmik allaffigileriasaaraminnga ataatsimeeqattaarama siullermik taalaassavara ataasinngorneq nalinginnaasumik ataatsimiititaliami suliffiuvoq. Et marlunngornermi tallimanngornerup tungaanut, ilaatigut marlunngornermi sisamanngornermi inersuarmi ataatsimiittaratta. Taamaammat uanga suliassaqalaarnikuugama ullumikkut ataatsimiilaarnikuullungalu ataatsimiititaliani aamma uagut Folketingimi ilaasortarput, Qarsoq Høegh-Dam aamma maanga tikinnikuugami aamma soorunami naapisimaarlugu pinikuuvugut. Ullumi allaffigitillattaarama, uanga tupalaarlunga soorunami sooruna raatiukkut eqqartoraatsit sunaana sugavinuna, uanga eqqarsarlunga naluvissorpara suna eqqartornerat. Ataasinnguamilluunniit nalullugu eqqartornialeraannga KNR-imi radioavisikkut. Taava ujartoraluarlugu taaneqanngitsunga immaqa inortulaarlugu tassani tusarnaariaraluarpunga soqanngitsoq. Attavigineqarnikuunngilanga, e-mailerfiginikuunngilaannga, Messengeri, SMS-it sianerfiginikuunngilaannga, ila attaviit amerlasuut pigaakka uanga. Ataasinnguamilluunniit attaviginiarneqarnikuunngitsunga eqqumiigalugu uangalu eqqartorneqartunga radioavisimi. Taava allallunga ataatsimut qanoq eqqartoraannga. Aa, USA-munngooq nunarput qanorpiaq paasinngilaat kisianni imatut nipeqarluni, ila killuusserpalaarluni pineq. Taava imaallunga kakkaak, sunami taava pigaat. Uangalu soorlu oqartunga attavigineqarnikuunanga. Taava KNR-i nittartagaa alakkarlugu soqanngitsoq. Radioavisi suli ikkunneqanngitsoq. Nå, ataatsimiigiaqqippugut, allaffigeqattaaginnavillungalu imaallunga naluvippara susoqarnersoq. Ajunngilaq. Aamma qujanarujussuarli ilissi sianerfigiteriaqattaarpunga ullumikkut Saqqami, arlaqarput sianeriaraluartut ullumikkut. Ikerasammi aamma qujanarujussuaq sianeriaraluarassi. Ataatsimiinnerma nalaani tassani telefoni tigusinnaanagu inissisimagama qujanaq apuussiniaraluarassi paasisassanik. Aatsaat taava eqqaamanngilara-luunniit qassinngornersoq ima uani takuallassinnaavara. Tassa piviusut. Naak, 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 naak. Aatsaat. Kinaanera soqutaanngilaq, kisianni allaffigitikkama, True Horn pillugu Qanoruumut ilanngutassiorpunga. Taava ila ajunngilaq torrak. Eqqarsarlunga ajunngilaq. Akissuara ataatsimiikkama tassani naammassereerutta taava imaattussavara. Kisianni taava paasilerlugu hov, tusagassiareersimavaannga. Sunamita. Taava kiisami radioavisi nittartakkami nuimmat tusarnaarakku sunaana pigaat, eqqarsarlunga kakkaak. Imaannaanngitsorujummik saqqummiusseqattaarpoq. Sunaaffa Reutersimi tassa tuluttut oqaasillit, qallunaaq tusagassiortoq tassaniittoq, allalu tuluk tusagassiarisimagaat maani apersuinikuunerat. Taamaammat aamma unnummut ikkussilaarpunga taanna pillugu. 2. februar tamassi eqqaamagunarparsi Inatsisartuni inersuarmi oqallikkamik pasilliiginnaavillutik. Sunaaffa taakku apersuutiginiaraat taassuma 12. februar tusagassiortup Reutersimeersup. Taava uanga nalullugu malinnaasimanngittut ukiut kingullerli pisimasut. Taava assigiinngitsunik apersorpaanga, taava tassanngaannaq paasilerlugu, naamik, malinnaasimagunanngilaq. Apeqquterpassuit siornali taanna pineqartoq True Horn, KNR-imi apersorneqarnikoq, sumi tamaani apersorneqarnikoq, soorlu aatsaat pisimasoq apersuutigigaa, taava imaalaarlunga, naamik, uanga naapinnikuuara, aamma kisianni taava eqqartuimmat, aamma assiutigineqarpaatsinngooq, taava, ja, tassa inersuarmi eqqartukkatit ilaa, taakkua, aap, ja, Facebookimiinnikuupput aamma, angalanerput isertuussartaqanngilaq. Taanna eqqartoreernikuuarput. Sunaana illit ujartorit? Taava iluamik paasisassaanngitsumik inisseqqimmat eqqarsarlunga, nå, ajunngilaq, paasiumaarparput sumut atorniarnera. Kisianni taava takuleriallarakku taanna suli takunngikkiga Reutersimi nutaarsiassatut ikkussimasaat. KNR ikkussisimasoq. Taava takutilaassavara una skærmitaa. Taava. Skærmi una taasinnaa immaqa imaattoqqigiga. Stop screen-ilaarlugu skærmi tamaaviat delilaariarlugu. Window. Naa, entire screen-iuna ila. Naa, window-usimassaaq una. Aanakasik. Taava una tassa KNR-imi radioavisimi eqqartugaat. Amerikamiu Pele Brobergimik oqaloqateqarnini tunngavigalugu præsidentip illorsuanut paasitissiisoq. Taava eqqarsarlunga sunaana aamma eqqartoraat. Assaa imaannaanngik. Taava sunaaffa atuaraanni isumalersuisaqattaallattaarsimasoq aamma KNR-imi tusagassiortoq. Soorlu oqaluttuani allanngortikkaa. Taava eqqumiigilaarlugu uanga taanna, what? Sunaana aamma allaaseriga? Taava takugakku una. Aana Una allaqqasoq tusagassiarisimagaat KNR-imi. Aperinangalu ilumoorpoq una allaqqasoq. Tassami uanga apersorpaannga Røde Korsimiit. Uanga e-mailimik nassiffigivakka 7. april. Nassikkaminnga aana imatut isikkoqarpoq. Taava kivakka ukorsiinnguinnaq ukua, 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 ukua eqqunngillat. Una, una, una paatsoorsimaarsi. Tusagassiaallu tamangajaaviani peernialerpasikkama ilaminerna ikkusimatissimavaat pissanganarpalummanngoq. Immaqa uja. Tassami ajortussarsiulaarnermi taamaattarami tusagassiorfinni imaassinnaavoq arlaannik ajortuliorsimasunga. Kisianni ikkussaat maluginiarussiuk tuluttuani allaqqagami. Aallaqqaamunngooq oqaatas atuassavara Pele Broberg, Naleraq's leader, initially told Reuters he had only met Horn once at dinner with a Danish journalist and twice on the street. Naamik, oqarpunga aallaqqaammut tassunga nassuiarpara. Uanga allattorneq ajorpakka kikkut naapinnerlugit qanga. Uangalu eqqaamanngilaq qassiarlugu naapinnerlugu imaattoq, Tue Horni. Kisianni oqarpunga, nalugakku suli nalugaa taanna KNR-imi apersorsimagaat. Taava oqaluttuarigakku taamatut nereqatigisimallugu qallunaat tusagassiortut arlallit aamma peqataasut. Uani ataasiinnaq allaqqatippaat. Allappara aamma tassani isornartorsiuinnaamik arlallit peqataapput. Taavalu aamma arlaleriarlunga, ataasiarlunga marloriarlungaluunniit taassuma kingorna naapillugu. Kisianni eqqaamanngilara qanoq apererisaqattaarami soorlu sumerpiaq naapippiuk, qassinut naapippiuk, eqqaamanngilara. Aqqusinermut naapilluta arlaatigut imaattorpugut. Taava tullia tikitaa. KNR-imi imatut nipeqartitaat isummani allanngorpaa. Oqaramik assiningooq takusimallutik. Taava oqarpoq, ja, tassa sapaatip akunneri siuliani eqqartugaat. Facebookimi ammasumi inissisimanikuusut. Isertuussartaqanngitsut. Qooqqunut neriniartarfimmi suna isertuussaagami taqqamani. Ilaquttagut nassarlugit taqqamani issianeq nerineq, sanilituginnguatsinni Europa-Kommissionimi ilaasortat tikeraartut, atorfilittat naalakkersuisoqarfimmiittut nereqatigalugit. Ja. Ataasinnguamilluunniit isertuussartaqanngilaq. Taavalu aamma oqaluttuarivara. Reuters aperigami suna oqaluuserisarpisiuk, taava oqarpunga uanga arlaannik oqaluuserisaqarneq ajorpunga immikkuullarissumik tamakkununnga. Sooq? Susassarinnginnamikku uagut qanoq eqqarsarnersugut, kisianni tamatigut, tamatigorluinnaavik oqaluttuarisartagara tassaavoq suniarpugut nunatsinni. Tusagassiortunut aamma tamanna oqaluttuarisarpara ammasumik. Taava imatut pasilliiniarpaluttumik nipeqartinnerat uanga susinnaanngivippara. Kisianni tupinnaqaaq illuinnaasiortumik uanga aperinnanga qanoq inissisimavisi. Taamaammat aamma oqarpoq Reutersimeersoq, Tue Horn illit kammalaatigineqarpaatit. Taava oqarpunga uanga soqutiginngilara qanoq oqaaseqarnersoq, uanga susassarinngilara. Qanoq kusassaanersoq imminnut pikkorissuaq inissikkusukkuni susinnaanngilara. Kisianni soqutigisarinngilara sunniiniarnera. Tassa ataani allaqqasoq. Uanga ernumassutit politikerit allat aamma pigisaat, naapitsisinnaanngilagut ernumanarpoq, oqarpunga uanga piginngilakka sunniiniarneq uannut atorfeqanngilaq. Sunnersinnaanngilaanga. Taavalu ersarissorujorujussuarmik oqaatigalugu Naleqqamiit ataasinnguamilluunniit minnerpaaffilersinnaanngilarput nunatta uagut pigerusunnera Trumpi sumininnguamilluunniit pissanngilaq nunatsinni. Allaqqavoq aamma. KNR-imi ersarluttumik taamatut allaqqatippaat. Qulaatugikanniani. Kisianni ataani allatut nipeqartinniarsaralugu. Uffa killormoortoq oqaluttuassartaa Reutersimiit. Taava allatut ajornarumma aamma eqqarsarlunga soorluna ilisarnalaartoq una tusagassioriaaseq. Kiamuna tusagassiariaa. Tusagassiarisimasaa immaqa taamatut oqaruma. Taava uani takuleriallarakku tusagassiortoq tassa qulaaniittoq Marcus Valentiniuvoq. Ajunngilaq, imminermini taanna akisussaaffigivaa. Kisianni takutilaarniarpara qanoq inissisimasoqarsimanersoq siusinnerusukkut. Tassa aamma siusinnerusukkut allaaserinikuugamiuk apersoreerlunga nipeqartillugu russinngooq nunatsinnut tikeraartinniarikka piginnittutullusooq nipeqartillunga russilerisuttut inissillunga. Taava uani oktober 17 2025 Arctic Circle-eriarnini tassa apeqqutigisaa aamma aana allaqqasoq ilanngutassiap siullermik qulequtarisaa nalunaaqutaq 16.05 allanngortinneqarpoq, siullermik qulequtarisaa Naleqqap Ruslandimi siuttut nunatsinnukartikkusukkai paasineqarsinnaasimammat tamannali eqqortuunngilaq. Naqqiipput 2,5 time kingorna. Ila sooq naqqittariaqarsimavaat? Tusagassioriaatsit imaannginnami qanortoq inuit aalassatsitsitsigit. Eqqortumik aallaaveqartussaagami. Naammagittaalliorpunga tassani qujanartumillu naqqinneqarluni. Kisianni aamma nalugaluarpara, Girmia uanga allaffigiteqattaarlunga pivunga. Ullumikkut suli piffissaqarnikuunngilanga una allataq naqqiummik nassitsiffigissallugit KNR-ikkut. Kattorm taamaasiorumaarpunga. Livereeruma. Kisianni tupinnartua. Ikkutereeriarlugu, imaluunniit suliareeriarlugu, radioavisikkoorteriarlugu, nuna tamakkerlugu pasilleeriarlutik, pasinarpalaartorujorujummik allaaserisaqarami. Allaat takoreerpakka kommentarit arlallit, Naleqqaminngooq Trumpimik tapersersuisut tassaniikkamik, naamik, Trumpimik illersuisoqanngilaq, kalaallinik illersuisut Naleqqamiipput. Partiini allaniipput allanik illersuerusuttut. Tassa taamatut inissittuaannavipparput. Taamaammat tusagassiortut ataasinnguamilluunniit uanga ajortussaatinngilakkit apeqqusersuippata. Pissaanermik atornerluinermik ujarlerpata. Imaluunniit isertortumik arlaannik atuisimasoqarpat aningaasanik, soorlu pisortat aningaasaataat uani, aamma eqqaamagunarparsi, Naalakkersuisut atuinikuunerat. Pissaanermiittunik ujarleraangat taamatut ataasinnguamilluunniit ajortussaatinngilara. Kisianni massakkut siullerpaamik takunnginnakku KNR-imiit imatut pasilliiniarsarineq qineqqusaarnermili siorna taamaasiorput. Massakkut ajunnginnerujorujuunikuuvoq Folketingimi qineqqusaarneq. KNR tassani peqataasutut taarusunngivippara. Kisianni siorna toqqaannaq peqataapput puupassaariinnaratik uivertitsillutik nutaarsiassalerinerminnik sualummik Naleraq pillugu. Allaat tusarnaartut apeqqarissaarnitsinni ila qineqqusaarnitsinni aperitittarlugit ila Naleraq imaappoq, uullu akiteriarlutik partiit sinneri tamarmik Naleqqap taamaanneqartillugu oqariartuuteqarlutik. Uffa uanga naalakkersuisuunngilanga. Uanga borgmesteriunngilanga. Ila taakku USA-mut, toqqaannaq Trumpimut suleqateqartut, toqqaannaq Trumpimut isersinnaasut naapeqatigisaat, uanga taamaasiornikuunngilanga. Una angut ataaseq uannut ilisaritinneqartoq oqarluni una ilassilaarusuppiuk. Naluarput qanoq inissisimanersoq, suunersoq ilaalu ilanngullugit. Taava uanga taamatut aperineqarama nalilerpara kinaama, naluara kinaanersoq paasinialaarniarlara. Taava naapeqatigivara. Qanoq taanna isumaqarpa? Immersorpara isertortunik? Naamerluinnaq. Tusagassiortut taakku danskit marluk peqataasut aamma ingerlaannaq eqqartuinitsinni taamanimi aamma pasilliisoqartorujuugami, Naleqqamut USA-lerisuunngooq ilumuunngilluinnartoq. Uagut qineqqusaarutiginikuunngilarput Free Association-ernissaq USA-mut, Demokraatinut taanna qineqqusaarutiginikuusaat. Uagut ataasinnguamilluunniit USA taanikuunngilarput qineqqusaarnermi. Taamaammat paasigakkit taamatut naapitserusuttoq, naapippara allanik ilaqaqqaarlunga soorunami paaseqqaarusukkakku kinaanersoq una. Tusagassiortut marluk qallunaat peqataapput, oqaloriorpugut. Qallunaat tusagassiortui oqaatigisakka tamaavimmik aamma malinnaaffigivaat. Oqaatigaara Amerikamiumut tassunga, tusagassiortunut tassunga, Facebookikkut livertaagaarama oqaatigisakka uteqattaartuaannavippakka, kisianni soorunami tuluttut uteqqillugit tassunga, kalaallisut makku oqaatigisarakkit. Taava aap pingaaruteqarsimaqippat oqaatigisartakkakka, taassuma apuukkusussimaguni arlaannut uanga qanoq ilillunga taanna unitsissagakku. Aamma sumut iluaqutitaqarami. Kisianni tupinnarnerpaaq. Massakkut eqqartukkagut tassa USA-mut tunngasut. Naalakkersuisuusimasoq USA-meeqqammivoq, ataatsimiigiarluni. Ataasinnguamilluunniit taanna eqqartornerinngilaq. Lauteri borgmesterimik naapitsisoq, aamma naalakkersuisup uianik suleqateqartoq. Ataasinnguamilluunniit taanna annerusumik eqqartornerinngilaq. Kisianni illuatungiliuttuni Naleqqami siulittaasuusoq. oqaloqateqarsimasoq. Mumillugu imatut nipeqartilaarlugu allakkutsigu immaqa imaat sorsuanngortissinnaavarput. Inersuarmi eqqartoriigarput Inatsisartut oqaluusereerigaat malinnaasimasuuguni ulloq 2. februar suli aamma nittartakkakka qiviarneqarsinnaavoq taakkorpassuit eqqartoreerpagut. Taava una immaqa pisariaqarsimassanngikkaluarpoq uivertitsiniaanersuaraasiit aallarteqqippoq. Tupinnaqaaq. Taamaammat uanga unnummut liverniarninnut aallaaveqarpoq eqqarsarlunga aqagumut piareersarusunnerugaluarlunga tassami eqqartugassat amerlapput aqagu uanga oqaaseqarfissaarpunga aamma imaannaanngitsorujunnik qilanaarisannik, sineriammi inuerusaaneq akerlilersinnaaniassagatsigu, oqaasertaliussat sorliit atussanerugummi pingaaruteqalaartorujummik suliassarisussaassavakka aamma. Kisianni uanga tupigisara unnummut taalaarusutara tassaavoq qassissaat takuara tusagassiareeriarlugu aallakaateriarlugu isumartik aperalutik. Nå, naqqiuteqarniarpit illit, qanoq eqqarsarpit uunga tusagassiarissatsinnut? Suliareerparsi. Kikkut taama imatut paasitereerpasi. Aana piviusoq taava uannut illersortussanngorlunga. Ila imaannalaarluni suna illersussagakku qanoq allaaserigassinga. Imatut allaaserivarput. Sooq? Ila apererusunnarami taamatut. Unnummut Qanorumut immiunneqarsimasinnaagaluarpunga aamma immaqa makku oqaluttuaralugit. Kisianni soorunami killiffigisuaannaripput. Piviusoq suunersoq ujartoqqaanngivillugu. Uivertitsiniaanermut killissinnaasunik pissanganartunik ikkussiniaaneq. Naalliunnaq taanna imaanngitsoq ajorigiga uanga uatsinnut samminninneq. Ataasinnguamilluunniit. Naalliunnarnerpaaq immaqa qanoq taassanerpara. Immaqa imatut kusanartumik taasugukku. Sangutilaarpara. Aana eqqaamasassarsi. Qallunaat makkuninnga takugaangamik. Isumaliulertarput aana ilumoortoq. Arlallit aamma takoreerpakka. Tassa Naleqqak taama bla bla bla. Naamik. Kisianni USA-miittut makkuninnga malinnaasut aamma isumaqalertarput. Nuannarineqarpugut nunatsinni, Kalaallit Nunaanni. Immaqami uffa pisiariniarsareqqiinnarutsigu. Naamerluinnaq. Oqaatigeqattaarnikuuvarput. Massakkut naalakkersuisooqatigiit tunuarterfigisaat. Uagut suli pimoorupparput. Amerikamiunianngilagut. Qallunaajunianngilagut. Kalaaliuniarpugut. Atsioqatigiissutiginikuusarput massakkut Naalakkersuisut siulittaasuata Weekendavisimi oqariartuutigigaa, naamik, namminiilivinniarluta ataasinnguamilluunniit siunertarnikuunngilagut nipeqassalluta. Weekendavisimiipput allaaserisaat, Facebookikkut nassaarineqarsinnaasoq. Qallunaat qinerpagut, Europa qinerparput. Europamiut tamarmik nuannaarput. Yay, Europamut pulateqqilerpaat Naalakkersuisut, Kalaallit Nunaat. Aalisartaat imaallaat aasalissagut, aatsitassannguaq takanna værsgoorpaat EU-mut. Danmarkigooq piginnassavaa Kalaallit Nunaat, qallunaajerusuppunngooq Kalaallit Nunaanniittut. Qallunaat Europamiullu tassa tamarmik tusagaat. Taava una takorloorsiuk. Amerikamiut eqqarsarput, aajuku Amerikalerisut. Qaa salluliutit tamakkua unitsilaariarsigit naalakkersuisooqatinnaa. Eqqunngitsunik uppertitsisaqattaaginnavippusi isumaliortillugit taakaniittut taperserneqarlutik maani nunatsinni. Taperserneqanngillat. Naleqqamiit ersarittorujorujuuvoq anguniagarput naalagaaffinngorniarpugut. Nunani allani pigineqarnerput tamaanga kipitinniarparput. Danmarki 2018-imiilli suleqatiginissaanik kaammattuivugut Free Associationimik. Kisianni aamma isertuutinngilarput USA illersornissakkut isumaqatigiissummik peqarfigerusukkatsigu nunarput illersorsinnaannginnamiuk Danmarkip. Danmarkip, Danmarkeerannguaq illersorsinnaanngilaa. Tamanna aamma oqariartuuteqareerput. Kalaallit Nunaat, nunani, nunarsuarmi nunani, tamani normu 12 angissusaani. Danmarkip illersorsinnaanngilaa. Taanna isumaqarpa nunarput USA-mut tunniukkusukkipput? Naamerluinnaq. Taamaammat tupinnalaartorujorujorujuuvoq una killiffigisarput tusagassiorfitsigut oqariartuuteqarneq. Aa, imaattoqarpoq, aperinngivilluta. Sunaana pillugu apersoraasi? Sooruna imatut allaqqasoq? Massakkullu qiviarussiuk. Allaaserivaat pisassat ikiliartorneri qanoq sunniuteqassava, fabrikkimi Aasianni fabrikki matuppassuk, aalisarnerup inatsisip kingunerisaanik, qanoq kinguneqassava Qeqertarsuup Tunuanut, kiguppanniarneq unikaallatsinneqarpoq tappikani, tunisassiallu Aasiannut Ilulissanulluunniit apuunneqartassanngippata, qanoq kinguneqassava Sisimiunut fabrikkimut aalisarnerup inatsisip allanngorneqarnerani. Tamakku sammineqanngillat, kingunissaat sammineqanngillat. Uiverneq taamaallaat sammineqarpoq. Naalakkersuisooqatigiit ataatsimoorfigisaat oqaatigereerpaat. Siunertaanikuunngilaq namminiilivinnissamik arlaannik isumaqartitsineq. Namminiilivikkusunnginneq ataatsimooruffigivaat naalakkersuisooqatigiit. Nalunngilara oqaqattaaginnavittut, oqassanngilasi isumalersuissanngilasi, isumalersuinngilanga, aalajangiikkasi, tapersikkasi, tassani takutinniaannarpakka. Taamaammat imaannaanngitsorujorujummik killiffeqaqattaarnerit, naalakkersuisooqatigiit eqqumiigivara sammineqannginnera. Orsussaq akitsornikuuaat, tusagassiortulluunniit annerusumik malersornikuunngilaat soorlu qaffattariaqartoq. Tunngavilersuutaat eqqorpaat. Kallorinnera akitsoriartortoq. Sooruna? Ineqarneq 75 procent tungaanut akitsoriartortussaq sammineqarnikuunngilaq annerusumik. Ila sooruna ulluinnarsiutigut tamarmik akitsoriartortut? Sammineqanngilaq. Pinngitsaaliissumik utoqqalinersiutip katersisussaatitaaneq taanna attanneqarnera, Naleraq kisiartaalersimasoq taassuma peerutsinnissaanut qineqqusaarnikuullunilu ullumikkumut attassinera ataasinnguamilluunniit apersorneqanngilanga. Siunnersuuteqarnikuullunga 22-mili aamma massakkut. Taava imaannalaarluni. Makkualu imaasiallaannaq nuisippaat, aperinngivillutik eqqorpa? Kukkunertaqarpa? Sooruna taamatut oqaravit? Tupinnalaartorujorujorujuuvoq. Nuannersuali. Nuannersortaqarami soorunami. Imaallaat liverpunga. Imaallaat ilissi aamma aperisinnaanngulerpusi. Kattornaannguaq apeqqutisi tikissavakka. Uanga massakkut taakku eqqarsaatikka anniseqqaalaarpakka. Pisariaqartilaarsimagakku ilaatigut aamma Facebookimi ikkussilaaginnarluni naammannginnami. Nassuiarusuttorujorujorujuugakku sooruna tassunga killiffeqartunga, livertariaqarlunga tusagassiortut ikkussaat pillugu. Sooruna livertunga una sammisaq suunngingaaqisoq. Ima taama taassagaanni. Kisianni inuit uivissutigisinnaammasukkut tassa taanna pingaartippara eqqortumik paasitissiinissaq. Soormita imermik nassanngilanga. Nå. Arlaat aamma takunngitsoorsimagamiuk, naluara sorleq akineqarnersoq. Takusinnaannginnakkit kimut aperinersusi. Kisianni pressenævnet suliakkinniaruk, Anders Benjaminsen allappoq. Paasisinnaavakkit, tassa allaqqalaassaanga uani kommentarimi ataani, artikeli tusagassiap ataani allattoqarsinnaagami. Taava qanoq inissinnersoq takulaarumaarpakka. Qulaani apeqquterpassuit, assa apeqquterpaaluit naamik, qujanartumik ilassinnittorpassuit. Arannara, narattara. Hej David, Qeqertarsuarmiit. Taava. Klar, tassa apeqqutigisaat tunniunneqarsinnaannginnerlutik. Jo, pressenævneqarpoq taavalu aamma imaassinnaavoq kattorneq allakkuba aqagu naqqiuteqartoq kisianni naalliunnalaarami ila taamatut naqqiititsisariaqarneq. Sunaluunniit naqqitsinniarit Piili. Suna naqqitsikkusuppara? Qulequtaa. Tassa Reutersimi allakkami imatut. In a later interview, Horn told Reuters he maintains a dialogue with White House officials to whom he sends reports detailing Greenlandic political and business insights, including from conversations with opposition leader Broberg. Tassa imatut qulequtaaniittut tassa tassaniittoq. Oqarami nammineq politikkikkut aqqusaakka maani nalunngisai taavalu aamma suliffeqarfiuteqarnerminik ilikkagai nunatsinnut tunngasut uangagooq oqaloqatiginnissimanera ilanngullugu White Housemi sulisunut oqaluttuarisimavaa. Sooq ilanngutinngilaa politikerit allat oqaloqatigisarsimaneri, suliffeqarfinnut tunngasut oqaloqatigisarsimaneri, naamik, qulaatungaani Amerikamiu Pele Broberg oqaloqateqarnini tunngavigalugu præsidentip illorsuani paasissiisoq. Naamik, taanna tunngavigalugu paasissiinngilaq, ataani allaqqavoq, politikkikkut taakku malinnaaffigisanni nunatsinni suliffeqarfinnut tunngasut aamma uanga oqaloqatiginnissimanera paasitissiisimagaa. Sooq taava uanga kisima allaaserivaanga? Ila tupinnartorujorujorujuuvoq. Aperinngillalluunniit KNR-imit suna oqaluuserivisiuk? Reutersimi oqarfigaakka suna oqaluuserisarneripput. Sarneripput, marloria. Oqarfigaara livertarnikka malinnaaffigigussigit, namminiilivinnissarput, suleqateqarnissarput, nunarsuarmioqataanissarput, nunatsinni periarfissat qanoq inissisimanersut oqaluttuarisarpakka. Allaat Islandermiut aamma taamatut oqaloqatigigaangakkit innersuuttarpara nunatsinni suliffeqarfinnik pilersitsinissaq orniginanngitsoq. Amerikamiut aamma oqarfigisarpakka nunatsinni iluatsitsisinnaanngilasi annerusumik suliffeqarfinnik. Sooq uagut inatsisigut suleriuseq tamaviat naleqqussagaagami qallunaat suliffeqarfianut. Amerikamiut taava sumut atussagamikku, Islandermiut sumut atussagamikku, taakku allanngorsinnaanngilaat inatsisigut. Uagut kisimi. Taamaammat oqarnikuuvunga nunatsinni nunarsuarmioqataaniarutta suliffeqarfinnut inatsisit, kinaassutitsinnut inatsisit, tassa inuit allattorsimaffii ilaalu ilanngullugit nunatsinni aqulertariaqarpagut, uagut aqussinnaaniarutsigu kikkut nunatsinni suliffeqarfinnik ingerlatitsisuussanersut. Ullumikkut værsgoortugaarput qallunaat suliffeqarfiutaat. Aporfeqanngivipput nunatsinni suliffeqarfiliorneq qallunaajugaanni. Tassa tamakkua oqaluttuarisarpakka tusagassiortunut, suliffeqarfiutitsininnut, allaat qallunaanut Europamiunullu oqaluttuaraakka. Europa-Kommissionit asseqqinnaavik naapinnikuuara. Aamma nereqatiginikuuakka. Ataasinnguamilluunniit tassani allattuaanngaatiginngilaa uuma tusagassiortup, aamma Europa-Kommissionimi ilaasortat kisima nereqatiginikuuakka. Aamma taamatoqqissaaq nassuiaaffigaak Europamut ilaasortatut inissisimanngilagut kisianni niueqatigisinnaavagut, Arcticimik ateqartoq nunasiaataasimasut nunat peqatigiiffiannut ilaasortaagatta niuersinnaatitaagatta Europamut. Kisianni Europamiut suliffeqarfiutaat nunatsinni piusinnaanngillat annerusumik. Europamut niuerneq ajorpugut, Danmarkimut niuertarpugut. Aamma taakkununnga oqaluttuaraat taannarluinnaq. Tassa taamaammat pissanganalaartorujuusarput eqianalaarlugillu taamatut imaattut inissikkaangata. Peqaat Ilulissanit Nuka Ole Berthelsen, torra 70. Imermik aallipallalaarpugut ukorsiinnguina qilaliivikkama. Uteqqiliuk. Uteqqiliuk. Qimaaniaqinasi. Kasuutta. Imeq. Puula allappoq. Naak, tammarpara. Una. Neriuppugut KNR oqaloqatiginiarpatit akuerissagitit. Internetteqanngitsumi paasiniassammassuk uggunaannaanngitsoq. KNR oqaloqatiginiarsimagaluarmatit. Ilumuuissorputit. Tassa taanna qanoq oqassuunga. Ilumoorluinnartortaa. Kasuutta. Skål, skål, skål. Kaffimik skål. Ja. Kaa, taavaana qilattunga. Kisianni paatsoorniarinasinga. Maalaaginnanngilanga. Soorunami aamma iliuuseqartartukassaavugut. Assersuutitut taasinnaavara Drew Horn eqqartorpaat White House-imunngooq ilisimatitsivoq oqaloqatiginikuullunga. Qassit ilissi malinnaasuususi nalunngilaat Amerikamiut nunanut allanut naalakkersuisuat nunatsinni tikisikkiga 2021-mi. Aamma tassani allani ilaqarpunga aap. Danskit nunanut allanut naalakkersuisuat aamma peqataavoq. Kisianni oqaluttuarisakka allanngornikuunngillat taamanimiit massakkumut. Immaqa allanngornikuusutut taasinnaasatuara namminiilivinnissamut qanoq qanitsigaagut. 21-mi neriulluartorujuugaluarama suleqateqaratta taamani. Sunaaffa oqaasiinnaq namminiilivinnissaq. Massakkut qinerseqqittariaqartugut nalunngilara. Allannguiniarutta nunatsinni oqarluartaaginnartut naalakkersuisooqatigiit peerneqartariaqassapput. Tassami qineqqusaarpugut aalisarnermut inatsit allanngorniarlugu pinngitsaalissummut utoqqalinersiutit peernissaanik ilarpassuilu amerlaqaat qineqqusaarutaasut. Kisianni ataatsimoorfigineqartuaannagaat nunatsinni partiit sinneri namminiilivikkusuppugunngooq. Allanik kisianni suliassaqaqqaalaaginnaratta. Oqaasertaleqqittariaqarunanngilara taanna. Angutinnguaq Marie Christine S. Lippert. Lippert. Naalakkersuisut siulittaasuata oqaasiginikuusaa, vi vælger Danmark. Taamannak oqaannarnera eqqortuua, imaluunniit Inatsisartut apereqqaarneqartussaappat. Taannaana eqqaamanngeriarakku apeqqutigilaariga. Qujanarsuaq apeqqutigisarnut. Tassa imatut nipeqartinneqarami Naalakkersuisut siulittaasuani. Ullumikkut toqqagassinneqassagutta, USA imaluunniit Danmarki kia nunarput pigissaneraa taamatut nipeqartippajaarlugu, taava Danmarkigooq toqqarparput. EU-gooq toqqarparput. Inatsisartut akuutinneqarnikuunngillat tassunga. Immaqa naalakkersuisooqatigiinni, immaqanngitsoq, naalakkersuisooqatigiinni soorunami oqaloqatigisimallugit naatsorsuutigaara, tassami aamma Atassutip qinngarigaatsiarnikuugamiuk atsioqataaffiginikuusani sapaatip akunnera taassuma siulinngua. Amerikkamiuunianngilagut, qallunaajunianngilagut, kalaaliuniarpugut atsioqataaffigimmassuk. Taavalu tusagassiorfinnut tuluttut qallunaatullu nutsigaq allatorujussuaq isumalik nassiunneqarnikuusoq. Uagut naammagittaalliutigatsigut naalakkersuisooqatigiit imaluunniit partiit sinneri taamatut nutserneqarneranut tunngatillugu naqqiummik pisariaqartitsilluta akineqarumanngilagut. Kalaallisut nipaa ajorinngeriarlugu tuluttut avammut qanoq nipeqassanersoq allatut nipeqartikkusullugu nassiussigamik, taava oqarpugut ajunngilaq, taava uagut oqaluttuarissavarput sooq ikkutsissimaneripput taanna. Sooq piumasarisimasagut ikkutsissimanerigut suusimanersullu. Sooq nassuiarsinnaasariaqassagakku uanga qinersisartunnut sooq mumeqattaarneq pinersoq. Uagut mumeqattaartuunnginnatta. Aallukkatsigit taakku atsioqatigiissutigisagut kalaallisut allaqqasut. Taava tassani Danmarkiliariarluni ernumammata qallunaat. Tusaramikkit qallunaat qallunaajunianngitsugut tamarmik uiverput. Naalakkersuisut siulittaasualu ammukapallappoq, naamik Danmarki qinerparput. Danmarki qinernerani qinerniarlugulu qineqqusaarnikuunngillat Demokraatit. Demokraatit qineqqusaarnikuupput USA-mi persarineqarnitsinni taamatut nipeqartikkamikku, qineqqusaarutiminni allaqqatikkamikku, USA Free Associationimik aamma suleqatiginiarlugu. Qineqqusaarnitta siorna nalaani. Naleqqamiinngilaq. Naleqqamiinngilaq uteqqissavara. Demokraatiniipput taanna. Uagullu tikkuartorneqarluta Naleraq USA-lerivoq. Taavalu soorlu aatsaat taagiga. Massakkut USA-mi tusarneqassappat, Naleqqakkut USA-lerisuupput. Taava qujanartumik Kalaallit Nunaanniittoqarpoq USA-lerisunik, qaa piniinnarta. Taamatoqqissaarneq misigitikkaat, taamaammat aamma Naalakkersuisut siulittaasuat pillugu. Toqqaannaq præsident Trumpi ajugaaqqaarmat Jens Frederik Demokraatini oqarpoq: Aa, inutsialassuaruna taanna. Soormita? Nammineq qineqqusaaramik ussassaarlutik Amerikamiunut. Takkuuk, taakku suleqatiginiarpagut. Kingornalu mumillutik qinigaareeramik, qineqqusaarnerup nalaani aamma mumillutik nipiliuleramik takusinnaagamikku, aa, inuit uiverput, eqqissisaareqataasinnaanatik, uiveqataallutik, aamma USA-mik isorinnileramik. Ajorinngivippara isorinninneq USA-mut. Kisianni aamma oqaatigaa qineqqusaarnitsinni eqqaamasiuk malinnaaffigineqarpugut. Sooruna uanga sakkortuumik isornartorsiuineq ajortunga Amerikamiunit. Tassa diplomati tassaniikkaluarpoq. Nunanut allanut suleqateqarsinnaaneq. Tikkuartuinnarnagit. Qallunaat aamma ullut tamaasa tikkuartorneq ajorpakka oqarlungalu statsministeri imatut oqarpoq. Statsministeripalaarsuaq imaappoq. Maluginikuunngivisiuk taannartaa? Isornartorsiuisinnaavugut danskit oqartarpugut qallunaat danskilluunniit imaluunniit naalakkersuisut qanoq iliorsimanerannik nunatsinni. Sooq? Akisussaaffeqaramik. Kisianni Frankrig nunap inoqqaavinut kinaassuseqarnissaanut pisinnaatitaaffeqarnissaanut akerliunerpaaq nunaq. Qanorluunniit maanngarteriasaarpaat aaqqatigisaat naleqartitaannik assinganik peqartut. Brigitte Bardot Greenpeace ilagalugu nunatsinni puisinniarneq tamaat aserorsinnarlugu naleqartitagut assigiittut. Ila naamik ukorsiinnguinaa uanga akerartuineq ajorpunga USA præsidentianut. Aamma Danmarkip statsministerianut. Aamma Frankrigip statsministerianut. Aa, præsidentianut. Akerartuineq ajorpunga. Sooq? Ullut arlaannik suleqatigisussaagatsigu, tassa taanna suli taanna naalakkersuisooqatigiit paasinngisaat. Akerlianik pikani inersuarmi tassani aningaasaqarnermut naalakkersuisuunersoq imaluunniit nunanut allanut naalakkersuisuunersoq eqqaamanngilara. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat oqaluleriallartoq akerartuingaatsiarsinnarlugit partiianut Naleqqamut tikkuartuisaqattaarsinnarlugit ilaasortai USA-lerisuunngooq USA-nngoruna suleqatissarput. USA-nngooq nunatsinni illersuisuuvoq aamma siunissami taamaassaq. Sooruna taava Naleraq sammineqaannavittoq taamatut nipeqartinniarneqarluni. Eqqumiiginartorujorujorujussuugami taanna. Lisa Petersen aperivoq qanoq ililluta qinerseqqinnissaq angusinnaarpa. Aa, usi puigulaarigaana. Qineqqusaarnerup nalaani. Atassummiit qineqqusaartoq ataaseq eqqunngitsumik paasitissiilaarnera aamma tikipallalaarusuppara. Uunga pingaaruteqalaarami. Oqarami. Nunatsinninngooq akerliussutsimik takutitsinermi USA-mut tunngasoq Naleraq peqataanngilaq. Taanna ilumuunngilaq. Tamatigut peqataavugut. Siullerpaami aaqqissuusseqataanngilagut ilumoorpoq taannartaa. Kisianni taakaniippugut. Uanga oqarpunga politikereqatinnut ukorsiinnguinaa taakani peqataanasi. Oqalugiaammi peqataanasi. Tusarnaaritsi uattut. Sooq? Oqarsinnaaniassaagut naalakkersuisuliorerutta USA præsidentianut taakku innuttaasut oqariartuutaat tusaasigit. Uagut ataqqisarpugut innuttaasut oqariartuutaat. Taanna aallaavigineqarnikuuvoq uagutsinniit. Ajortorujorujussuartut isiginiarneqarluni paasileriallarigalu akerliussutsimik takutitsinni taanna aamma uagutsinnut sammitinniarneqarsimasoq Naleqqamut. Tunngavissaqanngitsumik. Akerliussutsinimut takutitsineq anginerpaaq arlaannaataluunniit qiviaqqinnikuunngilaa kikkunnukua pilersaarusioqataasut. Uanga oqaannarsinnaavunga ima ilumuunngitsigaa ima silaannarmiit tigooqqaatigaat Atassutikkut taanna qineqqusaartoq ataaseq malugisimanngilaluunniit Naleqqap Folketingimi qineqqusaartitaa ataaseq aaqqissuusseqataasuusoq. Atia taasariaqanngilara. Kisianni taama qanortoq kusanartumik taalara. Malinnaasimanngitsigigaanni politikkimut taama killiffik erloqinartigaa. Lazarus Willumsen, naamik Lisan siulliusoq, una qanoq ililluta qinerseqqinnissaq angusinnaavarput. Tassa taanna uanga akuuffiginaveersaartariga politikeritut. Innuttaasut akerliussutsimik takutitsiniarpata, qinersineq anguniarlugu arlaannik iliuuseqarniarpata, paasisinnaakuttoorpakka. Kisianni uagut partiitut Suliassaq tassaavoq naalakkersuisut, naalakkersuisooqatigiit massakkut illuatungiliuttuugutta nakkutigalugit akisussaassallugit inerteqqutinik ilioraangata, kukkusunik ilioraangata, arlaatigulluunniit isumaqatiginngisatsinnik iliuuseqaraangata, isumaqataannginnerput takutissallugu. Tunngavilersortassallugulu tamatigut. Kisianni akerliussutsimik takutitsisarnerit takoreernikuugatsigu siusinnerusukkut qinerseqqinnissaq piniarlugu. Lazarus takusinnaagunarpoq una takingaatsiarpoq allatat, una takivallaalaarmat tamaat takusinnaannginnakku ajoraluartumik. Tassanngaanniit kommentaari neriuppunga tamassi takusinnaagisi aallartippakka tigoqqaaffigalugit. Mette Trumpilu suleqatigiillutik ersisaarineq aquppaat naalakkersuisut peqatigalugit. Tassami uiverlutik inissisimanerat ajuusaarnalaartorujuuvoq naalakkersuisooqatigiit kisianni eqqissisarniarsereeraluarpakka uanga. Tusarnaarsinnaagunanngilaat. Instrueret taarserlik tuaviornerpaamik nunarput oqarnianngilanga nunarput sullinngikkaa Jens Frederiup. Unneqqarissaanga tassani. Politikkikkut assigiinngissinnaarujussuuvugut. Tamatta nunarput sullillugu arlaatigut ingerlapparput. Taanna uanga upperaara. Kisianni pingaarnersiuineq sumiippa? Uanga kalaallit salliutippakka. Allat qallunaat salliutippaat, qallunaat toqqarpaat. Uagut Trumpi toqqanngilluinnarparput, uagut kalaallit toqqarpagut, qallunaat toqqanngilagut. Taamaammat qanoq oqassuunga, pingaarnersiuinermiigunarpoq politikkimi. Aluu Peter. Ila apererusunnaq soormitaava Naleraq malersorneqartigisoq. Sungiusimaneqannginnami timitaliisinnaasunik siunnersuutinik takkuttoqarnissaa taavalu aatsaat taama qanitsigigunaratsigu namminiilivinnissarput. Innuttaasut aatsaat taama ersaritsigaat qaammarsarneqarlutik paasigamik hov taama ajornanngitsigiva naalagaaffinngornissaaq. Taama uloriananngitsigiva. Taamaammat qineqqusaarnikuullutik ukiorpassuarni Danmarkimut sooq atasariaqarnerluta, sooq namminiilivissannginnersugut, muminneq ajuleqqagamik partiit sinneri. Uanga taamatut misigivunga. Taamaammat Naleraq malersorneqangaatsiarpoq sualummik qallunaaniit. Kisianni qallunaat Danmarkimi maluginiarsiuk, Naleraq malersorunnaaqqavaat. Maani nunatsinni qallunaat Naleraq massakkut malersugaarivaat, qallunaajaqqanillu taajangajappakka, qallunaanullu atarusuttunit. Tassa taanna malugisinnaasara. Golden Dome eqqartugaat suugami, nunatsinni sakkutooqarfiliorneq assiaqutsiulluta. Taava oqaannarsinnaanngilasi sakkutooqarfiunata suleqatigiissasoq. Aamma Trumpikkut peerpata suliaanik nangitsiniartussat qineqqusaartitaasussaassallutik. Soo. Golden Dome taanna naluara qanoq piviusorsiornersoq, kisianni taakku nammininnguit. Golden Dome-iliorniarpata Amerikamiut. Taava nunatsinni raadarinik pisariaqartitsinerat Pituffimmi aallaaveqarpoq. Naluara ilaqqikkusunneraat imaassinnaavoq. Kisianni uagut tamatigut oqariartuutiginikuusarput Naleqqamiit. Nunarput illersugassaavoq. Illersorneqarata nunarsuarmioqataaneq eqqumiigisorujorujorujuuvarput. Islandimiut sakkutooqaratik illersugaapput NATO-kkut. Taamaammat ilaarlugit siunnerfeqarnikuuvugut taamatut. Aamma nalunngilarput USA-p soqutigisaqarfianiilluta. Taamaammat naalakkersuisooqatigiit massakkut EU-mut qammaanerat kamassaataavoq Amerikamiunut. Taanna nalunngivippaat. Kamassaareerusukkamik taanna uiverneq pigitikkusukkamikku. Qallunaat soorunami aamma Europamiullu Kalaallit Nunaat USA-mut kamassaarutitut suleqattaarnerat maluginiareerparput uagut. Naalakkersuisut siulittaasuat oqartoq værsgo takanna aatsitassaatigut aaniarsigit Europamiunnguit. Europa qinereernikuullugu oqalugiariartorami taamatut uanga paasisimannik oqariartuuteqarpoq. Uanga oqaatsikka. Kisianni sakkutooqarfeqarneq nunatsinni imatut paasissavarsi. Uagut illoqarfitsinni, nunaqarfiusuni, inoqarfiusuni sakkutuut pigitikkusunngilagut sooq qaartartumiingassat siullertut inissinneqassammata. Soorlu takoreerissi qallunaat soqutiginngivillugu nunatta avammut attaveqarnera kipitinnissaanut piareersartut. Kangerlussuaq Nuuk sineriammi mittarfiit sorliunersut aamma naluarput suli, paasissagunnarsiorpoq qanittumi aamma. Tamarmik piiarnialeraluarpaat qaartartumiingajappaat qallunaat. Trumpikkunngooq nunarput tigunnginniassagamikku. Taamaasiniarpata qularnanngitsumik aamma umiarsualiviup taamaasiornissaanut piareersarsimassapput. Qallunaat nunarput qaartartumeerniarlugu piareersarnikut anisereernikuuaat. Akerlilerneqarnikuunngilaq qallunaanik. Qanoq ilillutit naatsitat, inerititat, angalasut nunatsinnukartalissaammat 50-ikkunni utersaarluta. Umiarsuarmi taamaallaat. Umiarsualiviup qaartartumeersimaniarpassuup aamma. Qanoq ililluta taava nunatsinni assartugassanik pisassagatta. Taannaqa naalakkersuisut nassuerutigivaat, ulluni tallimani nioqqutissanik angerlarsimaffissinni peqaritsi. Nunatta avataanut attaveqarneq kipitinnialerparput ersigatta. Ila siornaakkunnili qulakkeerteriigarput tassaavoq siorasaarisoqanngilaq nunatsinni. Asuli oqarluartaarnerit uivissutigivaat. Kisiannimi tusagassiortut imatut aperimmat, imatut inissippoq. Torrakkami naamerluinnaq. Kina nunamik aqutsisut taamatut akisussaassuseqanngitsigisumik oqaluttoq. Kisianni susinnaanngilarput, aqussinnaanngilarput oqalunnera. Kisianni ataasiaannarnata oqarfigineqarpugut sakkutuunik piareersartoqanngilaq USA-miit nunarput tiguarniarlugu. Oqarluartaartut ukua nammineq qinersisartuminnut tusarneqqusaarlutik. Maanilu uivissutigalugu. Ajunngilaq, paasisinnaavara aamma uiverneq. Kisianni sooruna aqunneqanngitsoq nunarput. Sooruna uiveqattaaginnaavinneq nuannarineqartoq. Qujanarsuaq. Hej Pele, nu står du for skud igen for pressen. Godt du er ude med en hurtig opdatering. Takuss, qujanarsuaq. Oqaluinnarnanga aamma ukua tigullattaalaarlakka. Kalaallit Nunaat qanoq politikkeqarsinnaava sanngiinnerusortatik nunaminni akilersorsinnaanngornissaat. Tassa arlalinnik qujanartumik uagut peqaraluarpugut siunnersuutinik. Ajoraluartumik massakkut nunatsinni naligiinnginnerujussuaq. Qinigaaffiup siuliani pilersinneqaannanngilaq, annertusarneqarpoq, massakkut aamma suli ingerlanneqarpoq, kisianni naligiinnginnerujussuaq iliuuseqarfiginissaanut uagut uummateqartorujuuvugut. Pukaq Aronsen, qanoq isumaqarpit demokrati imaluunniit diktator sunaana malillugu ingerlasugut? Uiverneq. Tassami demokratiugaluarpoq. Uanga ataasiarlunga aperitinnikuuvunga. Taava illit Kalaallit Nunaanni Trumpip, er du Trumps mand, taava naamerluinnaq. Kisiannimi illit paarlassaviuk Jens Frederik peerneqarpa USA-miit, taava naamerluinnaq. Naamerluinnaq. Uanga paarlatsigineqassanngilanga arlaata nunatsinni qiniga Naalakkersuisut siulittaasuat avataaniit peerneqassagaluarpoq naamerluinnaq. Demokratiuvugut. Tamaat oqartussaaneqaat aqqani ingerlavugut. Aamma avammut oqarnikuuvunga nunatta avataaniikkuma naalakkersuisugut nikanarsarnavianngilakka. Uagut sinniisoraagut isumaqatigiukkit isumaqatiginngikkukkit. Kisianni aamma oqartarpunga politikkiat isumaqatiginngikkukkit oqaluttuarissavara suna kingunerivaa taakkua politikkiata. Demokratiuvugut. Kisianni qinersisartut kingullermik allannguiniarlutik qinersinikuugaluartut pakatsinikuunerat paasisinnaavara. Allaat allanngueqqusillutik qinersinikuullutik. Qinigaaffiup siuliani allanngoqqusatta tamaavimmik utersaarfigalugit qineqqusaarutitik oqarput naamik allannguinianngilagut massakkut naalakkersuisooqatigiit uiverluta suliniaraat sulisinnaannginnatta Inatsisartut sulitissinnaannginnatsigit februarimi ataatsimiinnissaagaluarpoq aamma kipitinneqarpoq, ulapikkaminngooq naalakkersuisunillu ikkusserusunnatik. Så naalagaaffinngorusukkatta, ja, Danmark Amerikkalu annaasaqassagamik. Immaqa Danmarkiunerussaaq. Immaqa Danmarkiunerussaaq annaasaqartoq. NATO inissisimaffiat qanoq iluaqutigisinnaavarput. Danmark nunatsinni mittarfeqarfiit qaartiterniarpaat. Qanoq oqaaseqarfigisinnaavit? Tassa aatsaat taakku imaattukkakka. Ivarti Mathiassen, tusagassiutit nalunngilaat uippallertitsiniartut qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaanerlutik. Immaqa ilissi tassa Facebookikkut aamma tassa peqataasinnaavusi, livertarnikka delersinnaavasi, nammineq ilissi oqaasertalersinnaavarsi, ajuusaarutiginnassavasi. Uivertitsiaasutut nipeqarnerat. Imatut paasillugu. Uanga suliassarivara uannut tunngasut eqqunngitsumik paasissiippata attavigissallugit. Ilissi ataaseq oqarnikuugami ilumoortumik. Kikkut tamarmik internetteqartumik inissisimanngillat, ilai aamma raatiukkut taamaallaat malinnaasinnaappat immaqa nalugaat susoqarsimanersoq. Taamaammat ilissi aamma qaammarsaaqataasinnaavusi oqarlusi ukorsiinnguit uiverfissaqanngilagut. Thorning Sandgreen aperivoq: Nivi Olsen aniguiva? Eqqunngitsumik oqariartuutortuaannarmat politiinut tunniunnikuugissi eqqaamagiga. Tassa massakkut imatut oqarsinnaavunga. Advokatimik suliakkissiissuteqarnikuuvugut, uagut neriorsuutigisara tassaavoq aqqutit eqqortut taakku aqqutigalugit naammassineqassaaq. Pinngitsuutinneqarpat, pisuutinneqarpat, allat aalajangigassarivaat, uanga eqqartuussisuunavianngilanga. Kisianni aap, aningaasanik atuivugut, eqqartuussisuilerisunik suliaqartitsilluta, aamma Nivi Olsen tassani ilaavoq, taanna oqaatigeriinnarsinnaavara. Kisianni sumut killinnersoq ilaalu ilanngullugit, tassa taakku suliassaqartitsinermi akuupput, ukiup ataatsip iluani naammassineqartussaagami. Ti qinigaangamik eqquutitsinngillat, peqqutaanersoruna inuiaat allat takusinnaanngisaannik suliluttoqarnera. Naluara. Partiit allat eqqaajunnaarsinnaavigit akisinnaanngitsulluunniit? Ja, eqqaajunnaarsinnaavakka. Kisianni aperisoqartarami sooruna tassunga killiffeqartusi. Sooruna imaattunngitsusi. Sooruna taava oqartariaqarama massakkut allanik isumaqartoqarmat. Kisianni paasisinnaavakka apeqqutigisat, tunngaviatigut aap ilanngukkusunngitsoorusuttartorujuuakka partiit allat. Kasuutta. Tullissaani qinersinissumik piareersaaneratsi, tassami ilimanaareerpoq inuiaat takorigissagaat kikkut ilumoortuunerat qinoqqusaalernissassinnut sakkussasi katersuinnarsigit. Aappi naamilu paasisinnaavakka, qujanarsuaq kaammattuuternut. Kisianni suli qinigaavugut, qinigaaffimmi uani uanga piareersagaqarpunga, ilanngut aamma piareersagaqarput. Soorunami siuttuunngikkaluaruttaluunniit ilai suliarivagut angusaqarfigerusullugit. Kisianni qinersissagutta taamanikkussamut taanna piareerissavarput aamma. Tupinnaqaammi inuit ilai USA eqqaaneqartorlu Naleraq tikkuartorneqapallattartoq. Paasineqarsinnaanngitsoq qallunaajunianngilagut, Amerikkamiuunianngilagut, allamiuunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Ilumuuissorput Ivinnguaq. Qassissaat tusalerpaat paasinagulu inuppassuit. Ilumuuipput. Umiarsuit Canadamiit Saniliinilu nillu anguniarsinnaanera soqutigineqarpa? Naluaraluunniit. Aamma paasinngitsuulaarunarpakkit. Piniartut naggorisaasunut seeqqummeqqanerat naammalinnginnerluni. Piniartut tassa taanna immaqa aliartullu taanna akiumaarpaat. Nå, aatsisassarsiorfiit qanoruna paasisassat iluaqutigivagut naamerluinnaq. Uanga isummanni naamik, isumagalu uimattut tunngavilersorsinnaavara. 2009-miilli, aamma 10, ja, 9-miilli massakkumut landskarsi isertitai qiviarussigit, qassit koruuni bloktilskuddimik ilanngarnikuuppat aatsitassat ilutigisaanik? 0 kroner. Tassa imaappoq, namminersornermi inatsit malillugu 75 millioner isertitatta qulaakkaagamigit bloktilskud millisarneqartussaavoq. Isertitatta angissusaa aallaavigalugit. 0 kronimillu millisimappat bloktilskuddi, taava isumaqarpoq 75 millioner qaangernikuunngilagut aatsitassarsiornermi isertitattat. Taamaammat isertitaqarfiunngillat. 75 millioner suunnginnami 8 milliardi kaaviiaartitaanut, taanna pinerullugu. Uliasiorneq Tunumi ingerlasoq tusarpisiuk? Ja, tusarparput, kisianni annerusumik qaammaasaqarfigivallaanngilara, imatut taaginnassavara. Arlallit periarfissat soorunami neriunnaraluarpoq iluatsitsiffiussasut. Kisianni aamma aporfilersuisoqarnera assut malunnartorujorujuuvoq. Uliasiornermut tapersersuisuugaanni, akerliusuugaanni, ataatsimoorfigisinnaasarunarpoq tassaavoq pinngortitatsinnut sunniuteqarnera minnerpaaffimmiiniitittussaavarput. Mikkel Andreasen allappoq: Island NATO-kkoorlugu illersugaanera tapersersorussiuk, sooq NATO-kkoorlugu illersorneqarnissarput tapersersunngilisiuk? Amerikap pissaaneqaqiguni nunaminiit illersorniarli. Naamik, paatsuulaarunarpoq immaqa taanna Mikkili. Uagut NATO-kkoorlugu illersorneqarnissarput tapersersugarivarput. Kisianni aana eqqaamasassat NATO tassaavoq nunat 32 assigiinngitsut. Ulloq taanna qinnuteqarutta tamavimmik naameersinnaasut ilaasortanngornissatsinnut. Danmark, USA, kikkulluunniit naameersinnaapput oqarlutik naamik ilaasortanngussanngilaq Kalaallit Nunaat. Taavalu NATO-p iluani USA 70 procent sinnerpaa nukissaa NATO. USA-p aqutarivaa qullersaqarfiani sumi tamani NATO. Generaleq qullersaq NATO-mi Amerikamiujuaannavippoq. Taamaammat imaanngilaq NATO uagut tapersinngikkipput. Taperserparput. Allaat kisiartaalluta partiinut oqariartuuteqarpugut Danmarki sulluni nunanik qaaqqusisaqattaarpat nunatsinnut sorsukkiartorluni. Sunaaffami sorsukkiartortut. Sakkutuut ataasiakkaat maanngartippaat nunaniit allaniit USA saassussinialersoralugu. Taama uivertigigaluarput danskit naalakkersuisugullu. NATO avaqqullugu sulipput USA-lu kamatsillugu kingorna. Oqarlutik susuusiuna. Ila taamaammat uagut oqariartuutigisarput tassaavoq nunatsinni susoqassappat NATO aqqutigalugu susoqartarniarli. Danmark namminersorujoornera naammaleqaaq. Kamassaarisoruna aamma Danmarki USA-mut uagut neqitsiulluta. EU aamma tassani peqataavoq. NATO-mi uku ilaasortat oqartut naamik ukorsiinnguinaa NATO-kkoorlugu qinnuteqarnerit ingerlatsigit nunat Kalaallit Nunaanni suliaqarniarutta NATO-kkut ataqatigiissaqqaalaartigu massakkut taamatut pisoqarpoq. NATO-kkoorlugu USA-p akuerisaanik susoqarpoq. Kisianni USA avaqqullugu, NATO avaqqullugu, danskit naalakkersuisullu uiverlutik nunatsinni mittarfiit qaartartumiingajappaat. Tassa taanna naalliunnalaartua. Aluu, Tunumi ulisiorniartut. Naamik misissuigunartunuk nalulaarpara suli sumut killiffeqarnersut. Atisassarsiornermut ataatsimiititaliamiinnginnama. Uasinngitsuk taava. Ja. Assa malinnaanngitsoqqilaarpugut toqqaterpunga. Ila paasereeraluarlugu uteqattaatissallugu nuannarigaat. Ja, uteqattaatillugu. So. Qassinngorpa? Shit, en timepallareerpunga. Aammaluunniimmi arlalinnik. Inuujuk tigupallalaarpara. Sooruna apeqqutit aalajangersimasuinnaat qaqittajooritit. Ilissinnut illersuisuinnaat saqqummiussorpatit. Piviusunillu apeqqusiisut qaangiinnaqattaarlugit. Inuujuk, qujanaq malinnaagavit, imaallaat aamma piviusunik saqqummiiffigilaassavakkit. Nalinginnaasumik apeqqutit tulleriiaaleraangakkit angummakkunnaartarama. Massakkut kommentarit 173 sinnerpaat. Kommentar 173 angummaffigisinnaanngilakkit unnummut. Malinnaasut kanalini massakkut sisamaasuni 400 sinnilaarpaat. Messengerikkut aamma allaffigitillattaavunga. Uanga malinnaaffigisarsimaguma siusinnerusukkut nalussanngikkaluarpat uagutsinnut tapersersuisuinnaat kommentaritigut najorpakka. Sooq? Uagut toqqortigassaqannginnatta. Taamaammat uagutsinnut illersuisut kisimik uani malinnaaffissaanut peqanngilanga. Allat mattussornikuunngilakka. Mattussukkagut tassaapput ileqqorluttut inunnut allanut, tassa kommentarikkut sakkortuumik allanut nikanarsaasut mattunnikuuakka uanga Facebookinni assersuutigalugu. Piviusunik aallaaveqaratik inuttassarsiortunik politikkerniartuusaartut. Tamakku kisiisa tiguneq ajorpagut. Kisianni tamatigut malinnaaniarsarisukassaavunga uanga kommentarini. Soorlu massakkut takusinnaavara assaa Pele Broberg kanngunaarujussuartutit, naluara sukkutitaanut. Nuuk, nuuk, sumut aatsaat killittunga. Takusoorakkut aana, naa, Inuujup nammineq allatani imaattortikkusukkaluara. Sooruna tusagassiortumut oqarnaveersaartutit Drew Horn ilagillattaasimallugu. Assit takutinneqarmata aatsaat nassuersimagavit. Aallaqqaammulli malinnaasimasuugut Inuujuk. Taava tusareersimassagaluarpat nassuiaakkinga. Ilumuunnginnami taanna allaqqanera. Uanga ingerlaannaq soorlu pikani inersuarmi Demokraatit pasilliisorujorujussuunikut piviusut suunersut saqqummiunnikuuakka. Aamma tassani oqariartuutigisarput ersarittuuriunikuuvoq inersuarmi. Aamma Demokraatit pasilliiniarlutik oqariartuuteqaannarlutik takusinnaavarsi taanna kalaaliungaarami videoliannguaq qasseriarluni taamatut pasilliigaluarnerat. Taamaammat uanga ilagillattaasimallugu oqaaseqarnaveersaanngilanga. Uanga oqarpunga naapeqattaarnikuullunga Drew Horn kisianni qasseriarlugu naapinnerlugu naluara. Taavalu eqqartugai nassuiarpakka aamma Reutersimiittut nalugamigit KNR-imi apersorneqareersimasoq Drew Horni, taamaammat apeqqutaa ilai nunatsinni malinnaasimanngivilluni apeqqutaasimasut kingusinaat aatsaat paasigakka. Taamaammat nassuiarpara qanoq pisoqarnersoq. Assit takutinneqanngillat. Malinnaasimasuuguit taanna aamma paasisimassagaluarpat. Uanga oqaatigivara tusagassiortumut inersuarmi eqqartorneqartut assit Qooqquneersut. Oqarpunga ia Facebookimiinnikuuvoq aamma. Uanga aamma ikkussillattaarnikuuvunga angalaarnitsinni. Europa-Kommissioni saninnguatsinni issiavoq tassani. Atorfilittat arlaat tassani assiliisuulluni. Atorfilittat pasilliinerat nalunngilarput. Kisianni kina isertuussamik suliaqariartortoq inuppassuit akornannut. Ila qaa iluamik. Taamaammat ataasinnguamilluunniit toqqortigassaqanngilanga tassuunartaatigut. Uanga aamma ataasinnguamilluunniit. Tusagassiortut qallunaat ataasinnaanngitsoq marluk peqataasut nereqatigiinnerani aamma Drew Hornip aamma oqaluttuara. Oqaluttuaani ataasiinnanngortippoq. Ila ataqatigiinngittoqarnera naammagittaalliutigereeraluarpara Reutersimut tusagassiortuanut. Susinnaanngilara nammineq allakkusukkuniuk allatut. Kisianni qujanaq misiliigalualaaravit taamatut. Piviusut uagut toqqortigassaqarfiginngisagut, ataasinnguamilluunniit toqqorterfigalugit pineq ajorpugut. Ammasumik tamatigut pisarpugut. Soorlu una pasilliineq, qujanaq akissuternut, kisianni toqqorteraluni politikkertumik ilaasortaatitaqarpusi. Pasilliutit massakkut. Suli ulloq manna tikillugu nassuiaasinnaanngitsumik USA-mi sulerisimanerani. Makkua tassa pasilliinerit æreskrænkelser. Tassa tamakku politiinut tunniunneqartartut aamma nalunngiinnassavat. Pasilliivutit uanga liverninni. Atitalersuiniarit takanna piumaguit. Kisianni tulluarpallaanngilaq. Illit nammineq Facebookimi atitalersuiniarina. Kisianni una nuannersuaq uaniippoq. Nassuiareernikuupput. Demokraatit qineqqusaarput uumap USA-mi angalareersimaterat kingorna Demokraatit qineqqusaarput Inatsisartunut USA Free Association-eqatigerusullugu. Qineqqutaarutisi massakkut peerpasi. Sooq taava illit pasilliiniarsarivit allamut? Ila. Qaa torertumik nunarput pillugu politikkerniarutta takanna. Politikkikkut assigiinngiffigut oqallisiginiarutsigit takanna. Uagut inersuarmi taamaasiortarpugut. Aamma februaarip aappaani inersuarmi eqqartuusseriaraluarnerat naalakkersuisooqatigiit malinnaaffigisinnaavat, tusarsinnaavatit makku tamaviisa. Asuli oqarluartaarnerit taamaakkami. Nå, uanga aqagumut saqqummiussassara tikittariaqarpara. Nuannersisikkaluarpara. Unnummut qujanarujussuaq. Aamma Inuujummut qujanaq peqataagavit. Taamaammat tullissaani qilanaarneq. Aa, batteriruttuulerpunga muusinnik. Nuisorlu. Unnuk tamaanga killikkallalaarpunga. Qujanarujussuaq tamassi malinnaagassi kommentarerpassuarnut soorlu malugineqartoq. Tamarmik angumerisinnaannginnakkit taanna ajuusaarutigaara. Sineriuppunga nuannisarsimasusi. Aammalu paasisaqarnerulaarsimassasusi. Unnuk qujanarsuaq, tusaqqiliuk. Bye bye.